George Musyoki kuma ũtũinĩ wa Kanzoni Kauma, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, na ũla ũnasomeaa sukulunĩ wa mũsingi wa Nyanchwa, kauntinĩ ya Kisii, na akwata marks 342. Yu ekũlya andũ ma ngoo ya ũlau mamũtetheesye kũlika sukulunĩ wa sekondalĩ, ĩtina wa nyinyia wake kwĩw'a naĩ na kũlasimĩthya kũsyokethya mũsyĩnĩ kuma Kisii vala ũnathũkũmaa. Grace Muia, nyinyia wa Musyoki, eweta kana vai ũndũ, kana vai vandũ ũtonya kũkwata fees wa kũĩvĩa mwana wake nũndũ ethĩĩtwe e mũwau kwa ĩlungu ya mwaka ũmwe mũthelu, na mekie kũsangĩwa nĩ andũ ma ngoo ya ũlau makwate tikiti wa kwĩnũka. Aikũlya andũ ma ngoo ya ũlau vamwe na atongoi mamũtetheesye. Lina Mũsangi ena maũvoo mbeange. George Musyoki nĩ mwanake wa ũkũũ wa myaka 15, na ũla nĩ ũmwe katĩ wa amanyĩw'a ala maneekie mũtiani wa mwisho wa KCPE, vala ũnakwatie makisi 342 sukulunĩ wa mũsingi wa Nyanchwa nĩ kauntinĩ ya Kisii. Baada ya kufanya mtihani nilipata alama 342, ambayo nilijitahidi kuipata. Nilikuwa natia bidii ili wakati mmoja nije kuwa daktari mashuhuri. Sa kuelekea kidato cha kwanza, nilikuwa natamani niende Kakamega Boys, lakini sasa siwezi kuenda kwa maana mamangu ni mgonjwa. So nilikuwa naomba kama naweza pata usaidizi, ningeshukuru. Mũmanyĩw'a ũũ yu wĩkwatyo wake wa kũi kĩlasi kya Form 1 wĩ kwĩ andũ ma ngoo ya ũlau, vala nyinyia wake ũte na ũkwati wa kũendeea kũmũsomethya kumana nake kwĩthĩwa e mũwau. Grace Muia, na ũla wĩ na ũkũũ wa myaka 44, anatũie ekonasya na ũtandĩthya kauntinĩ ya Kisii, na vala kuma mwei wa 8 mwakanĩ mũthelu wĩthĩĩtwe e mũwau, kĩndũ kĩla kĩnatumisye ĩthe wake e mwamba na andũ ma ngoo ya ũlau kũmũsangĩa ilovia no kenda kũsyokethya kwoo mũsyĩ ũtũinĩ wa Kanzoni, location ya Kauma nĩ Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua. Mtoto alikuwa anasoma, nilikuwa naishi Kisii, huko ndio nilikuwa nafanya kazi. Na mtoto alikuwa anasoma Nyanchwa Primary School. Ni public. Sasa mtoto akapata marks mzuri. Mimi nimekuwa mgonjwa hiyo mwaka yote kuanzia mwezi wa 3 mpaka saa hii. Sasa mimi sina chochote chenye naweza sema nitaweza peleka mtoto shule. Na mtoto hafai kukaa nyumbani, na hiyo marks yote inafaa aende shule. Sasa mimi naomba tu usaidizi vile mtoto anaweza enda shule. George Mbuse, ũla nĩ ũmae wa mũmanyĩw'a ũũ, eweta nde na ũtonyi ũngĩ ate o kũmanenga vandũ va kwĩkala. Kwa kĩĩ ũthuthya andũ ma ngoo ya ũlau o ũndũ ũmwe na ndongoi mavikie kũtetheesya mwĩsũkũũe kũi kĩlasi kya Form 1, o ũndũ ũmwe na mwĩĩtu wake kũkwata ũiiti. Na huyu ni mjukuu yangu. Mama yake alikuja hapa mwezi wa 9, mpaka wa leo hata ninajaribu vile nitaona nawezavyo, nione kama atakuwa mzuri. Na msichana, na kijana yake naye alipita aende kwa skuli, na sina chochote vile naweza kumsaidia angalau aende kwa skuli. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi.